Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma co leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ March ha pa 10 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 13. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Eˇvaꞈ maˍ laˇ ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ geh lo ngaˬ hui henˇ yuˬ puiˉ ve k'o, henˇ yuˬ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, i jaˇ ve piˉ g'awˇ ehˉ geh lo kaꞈ, ngaˬ hui maˇ bawˬ maˇ kaˆ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai tuˬ, kanˉ te caˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Zuhꞈ to la k'o, jaˍ meuˇ kuiˉ teˇ hpaˍ, caˍ piˉ nehˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo chi liˇ chi liˇ chi liˇ tehꞈ kuˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naˆ maˇ k'oˆ, a ngeu k'a maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ tuˬ, maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ ve ehˉ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ a k'o kaꞈ, yaꞈ shawˉ veˆ la ve suhˉ ve chi nyi leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu hk'aˬ hk'aˬ ma nyiˉ a leh baˆ leh fawˉ a kaꞈ maˇ k'oˆ, suhˉ ve ehˉ lehˬ yawˇ hk'aw yawˇ kehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ veˆ veˆ tawˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ leh shu awˬ pon nyi sha leh nyi ma sha piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e le ve henˇ yuˬ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, suhˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ca taw henˇ yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ k'o, henˇ yuˬ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ htawˇ, maˇ henˇ yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ k'o, hk'aw leh chi hk'e ceh peuˬ k'ai ve yoˬ. Ca mawˬ puiˉ ve chaw k'o, k'ehˉ hpfuhˆ leh duˇ hpfuhˆ leh duˇ caˇ k'ai htawˇ, maˇ shiˍ maˇ ca mawˬ puiˉ ve chaw k'o, hk'aw leh ngaˉ k'oˆ k'ai leh yaˍ baˬ k'ai ve yoˬ. Tzuhˬ bvuhˆ paˍ awˬ pa teˇ g'aˇ geh yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ chaw awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ k'o, tzuhˬ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ dawˬ ve hk'e le, kanˉ coˇ caˇ te puiˉ leh, cuˇ yiˍ cawˬ leh paw sha ve chaw hpehꞈ la ve. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ k'o, hk'aˬ nyi chi nyi kaꞈ tzuhˬ tiˉ bvuhˆ hkaˇ leh hteh k'ehˆ hteh le. Yaꞈ k'aw jaˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ ve yehˬ, yaꞈ k'aw jaˇ awˬ ve k'oˆ kaꞈ yawˇ ve yehˬ hk'e le yoˬ. Yaꞈ taw hkawˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Yawˇ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ kaꞈ tawˇ yaw chehˇ ve, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh hpehꞈ chehˇ ve chi pa taw, chi nyiˇ g'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi meh htoˇ mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'e yoˬ peu daꞈ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e hpehꞈ ve le ca na nyi ve, awˬ viˉ paˍ na nyi ve, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ meh nawˬ pa k'o tzuhˬ dawˬ paˍ hpehꞈ ve, nawˬ k'o tzuhˬ kaꞈ maˇ dawˬ dawˬ te leh chi hk'e le cuˇ yiˍ cawˬ leh paw sha la ve le tehꞈ na nyi htaˇ, chi hk'e mvuhˇ htiˇ la taˍ tzuhˬ dawˬ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ tzuhˬ dawˬ leh awˬ miˇ awˬ yaˇ yaꞈ leh awˬ miˇ awˬ yaˇ maˇ te caˍ caˍ te ve chaw teˇ g'aˇ geh awˬ tzuhˬ dawˬ ve htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ a k'o, hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ daꞈ la g'awˇ. Ngaˬ chi hk'e te k'o ngaˬ pa hk'e le k'ai tuˬ lawˬ tehꞈ dawˇ leh, ngaˬ pa te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ maˇ te leh, ngaˬ pa maˇ te ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te htaˇ ngaˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ce. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ k'o, hk'e mvuhˇ htiˇ la taˍ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ tzuhˬ tiˉ dawˬ chehˇ leh awˬ miˇ yaˇ g'aˇ lehꞈ ve chaw geh awˬ, awˬ pa teˇ g'aˇ k'o yaˇ nyiˇ gaˬ ve, awˬ pa chi hk'e te k'o ngaˬ hui chi hk'e te ve, awˬ pa geh awˬ chi hk'e henˇ yuˬ mehˆ k'o, htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve ce. Yoˬ mehˍ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui henˇ yuˬ puiˉ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi daꞈ la g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ e lonˉ Eˇvaꞈ geh lo kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ yawˬ yuˬ kuiˬ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇvaꞈ geh lo ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'o, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chaw vuiˇ vuiˇ laˬ ve maˇ heˆ. Beˬ ve lawˇ ve chi awˬ paˇ awˬ laˬ ve, teˇ nyi le le mawˬ chehˇ ve vuiˬ aꞈ cuˇ leh Saˍtanˍ chaw Eˇvaꞈ beˬ la ve, awˬ lawn k'o, Eˍdenˍ hkuꞈ hk'aw chaw yaˇ kaꞈ to nuˇ to shaˆ kaꞈ hpaˆ ngaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh hpoˆ chehˇ ve, Saˍtanˍ chi ve vuiˬ hk'e le te leh Eˇvaꞈ htaꞈ beˬ piˇ ve. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, Aˍdanˍ geh lo iˉ shiˍ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a shu le k'o vuiˬ laˬ ve maˇ heˆ. Aˍdanˍ geh k'o, yawˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, yawˇ awˬ paˇ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma Eˇvaꞈ geh lo laˬ ve, Eˇvaꞈ iˉ shiˍ shaiˉ laˇ ve htaꞈ caˇ ve pa taw Aˍdanˍ kaꞈ g'a caˇ ve. Ca taw beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chaw, oˇ vuiˇ kuiˬ laˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o naˬ hkehꞈ laˬ ve naˬ hkehꞈ paˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ dawꞈ-a ve k'oˆ gaˇ ve nawˬ ve naˬ hkehꞈ awˬ cawˬ-a ve k'oˆ k'o, awˬ paˇ awˬ dawꞈ-a ve ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ miˇ ma geh laˬ ve beˬ ve lawˇ ve chi, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh laˬ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ laˬ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ dawꞈ-a ve chaw geh laˬ ve, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 leh 9 awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ hui htaꞈ hk'a te beˬ yuˬ ve le. Shaˍ tiꞈ te leh hk'a leh chaw taꞈ, nawˬ ve neˇ haiˬ caˇ paˍ leh a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ kuˬ leh caw toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Kuˬ toˇ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ caw nyi chehˇ ve, ceˇ caw nyi chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ paˇ lo caw chehˇ ve chi pa taw htaꞈ maˇ te tuˬ loˍ le. Shaˍ tiꞈ te mehˍ k'oˆ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ maˇ te k'o beˬ ve lawˇ ve chi nawˬ awˬ paˇ lo cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Yoˇsehꞈ teˇ nyi le le beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve, a shu le, yawˇ ve kanˉ te kuiˬ ve yawˇ ve awˬ shehˍ ma, Pawˇtiˇhpaˍ ve awˬ miˇ ma, yawˇ awˬ paˇ chehˇ ve yawˇ ve awˬ shehˍ ma yoˬ, yawˇ ve sha hteˇ ma yoˬ, yawˇ ve lawˇ paˇ ma yoˬ, yawˇ ve bon shehˍ ma yoˬ. Yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve hk'a htaˇ kaꞈ hk'aˬ nyi chi nyi beˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Yoˇsehꞈ venˇbaˆ maˇ te, shaˍ tiꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍsonˍ k'o shaˍ tiꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ. Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ yawˇ heuˆ-a ve, yawˇ haꞈ ve yaˇ miˇ Deˇleˍlaˆ teˇ ceuˬ beˬ ve, yawˇ heˍ hto piˇ-a ve, yawˇ g'a hpuˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ ceuˬ k'awꞈ beˬ ve, heˍ hto ve, beˬ-a beˬ-a laˇ k'o heˍ hto heˍ hto leh awˬ leh meuˇ g'uiˬ leh cawˇ-a ve k'oˆ tawˆ-a leh yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuhˇ nuˆ baˬ htaˇ, yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve k'o, oˉ k'oˍ mvuhˇ nuˆ-a htaˇ yawˇ ve awˬ g'aˇ lehˬ oˉ k'oˍ mvuhˇ geh cawˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve a teˇ yanˇ htaˇ, Saˍsonˍ awˬ g'aˇ nuˇ ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'a, beˬ ve lawˇ ve hk'a suhˍ yawˇ paˇ k'ai htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ teˇ ceuˬ awˬ leuˉ maˇ cawˬ, beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ vuiˇ vuiˇ laˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Naˬ hkehˍ pawˆ laˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Eˇvaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chaw, beˬ ve lawˇ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ k'o, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ taˇ tawˍ daꞈ, hk'a shuˍ-ehˍ teˇ geh tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍtanˍ Eˇvaꞈ geh lo laˬ leh ca na nyi la htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ paˇ lo Aˍdanˍ maˇ chehˇ-a leh maˇ k'oˆ piˇ ve le. G'uiˬsha k'oˆ-a ve oˇ ve maˇ caˇ maˇ caˇ hpehꞈ k'oˆ-a ve yoˬ. Nawˬ aꞈ caˇ k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ taˇ caˇ yaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ-a ve a shuˍ ve yoˬ le. Eˇvaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ-a htaˇ Saˍtanˍ laˬ leh beˬ ve pa taw paˇ k'ai ve. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ teˇ geh maˇ chehˇ k'o, beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a tawˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh maˇ hpehꞈ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ 42 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te caˇ paˍ g'aˇ-oˬ, nyiˇ g'aˇ chehˇ k'o caˇ paˍ g'aˇ hpehꞈ ve, aˉ hkeh g'oꞈ hkeh shehˆ caˆ yuˬ vawꞈ taˍ ve g'oꞈ hkeh hk'a sha sha maˇ cheˆ puiˉ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve. Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma Yoˇsehꞈ htaꞈ teˇ nyi teˇ nyi beˬ ve chaw Pawˇtiˇhpaˍ aˉ hk'aw maˇ chehˇ. Kanˉ teˇ te k'ai ve jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw. Chi pa taw awˬ miˇ ma htoꞈ ma loˍ ve yawˇ maˇ shiˍ, awˬ miˇ ma htoꞈ ma loˍ ve yawˇ maˇ piˇ g'a. Awˬ hpawˇ geh piˇ maˇ g'a laˇ k'o, awˬ hpawˇ piˇ maˇ g'a ve loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ kaˍ awˬ nu chaw geh ca laˇ ve. Chi pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ k'oˆ ve chi ve, awˬ hpawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ miˇ ma piˇ g'a tuˬ loˍ ve hk'e, awˬ miˇ ma loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hpawˇ piˇ g'a tuˬ loˍ ve. Awˬ hpawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ miˇ ma geh maˇ ceh leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ geh ca laˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ miˇ ma loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hpawˇ geh maˇ ceh leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw geh ca laˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Haˉ chaw haˉ paˆ k'oˆ ve leh, yehˬ k'a luˬ ve hpaˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve kaꞈ chi hk'e te loꞈ la puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ ceh teˇ ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, teˇ geh teˇ geh aˬ htoꞈ ma kaꞈ teˇ geh teˇ geh k'oˆ daꞈ yaw daꞈ leh ceh daꞈ leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ tawˍ daꞈ leh maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Eˇvaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ shiˍ chi taˇ caˇ, caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ-oˬ, maˇ suh-oˬ, chi ve a caˇ k'o G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve a shiˍ la ve k'oˆ ve. K'o G'uiˬsha ve taˇ caˇ, caˇ k'o g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ leh, teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ, caˇ hpehꞈ ve caˇ k'o G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ cawˬ ve aꞈ. A shu hkawˇ aꞈ yonˍ ve le k'oˆ k'o, Saˍtanˍ hkawˇ aꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ aꞈ maˇ yonˍ. G'uiˬsha hkawˇ aꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ Eˇvaꞈ maˍ laˇ ve. Oˇ ve teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ chi hk'e cawˬ ve, kaˇ ve, shiˍ ve, maˇ yonˍ, Saˍtanˍ k'oˆ ve hkawˇ aꞈ na ve pa taw chi hk'e hpehꞈ k'ai ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ maˍ laˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hui maˇ na yuˬ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ e lonˉ Eˇvaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ hk'awꞈ nawˉ mehˆ hpaw la leh awˬ k'o nyi hpehꞈ htaˇ, G'uiˬsha laꞈ hkawˇ kaˇ leh suhˆ cehˬ hk'awꞈ nawˉ ca hpaw vaꞈ ve, awˬ to htaꞈ kaꞈ maˇ nawˆ hpaꞈ tawˇ veuꞈ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ g'a ve, yawˇ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui k'awꞈ te beh faˉ ve, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ ngaˬ hui beh faˉ ve chi maˇ poˬ. Daˍviˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve, yawˇ awˬ shu miˇ ma haˉ chaw te ve yawˇ beh faˉ gaˇ ve, awˬ hpawˇ a kuˬ hk'awꞈ leh awˬ miˇ ma geh zuhꞈ leh awˬ miˇ ma geh, awˬ hpawˇ teˇ haˉ zuhꞈ aˉ k'o oˇ ve awˬ hpawˇ ve yaˇ tehꞈ shawˍ tuˬ te ve maˇ hpehꞈ. Awˬ miˇ ma geh maˇ k'awꞈ k'oꞈ e piˇ, oˇ maꞈ bawˆ k'awꞈ suh tuˬ te piˇ a, maꞈ bawˆ hehˉ jaˇ k'awꞈ k'ai peu a k'o, oˇ suh piˇ dawˇ ve naˉ, oˇ k'ai peu ve oˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve teˇ yaꞈ kuiˬ a yawˇ beh faˉ g'a poˬ tehꞈ dawˇ ve Daˍviˆ. Yaꞈ hk'aˇ Naˍtanˍ laˬ ve yoˬ. A poˍ hk'ai maˍ piˇ leh, Jawˇmawˇ nawˬ chi hk'e te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Daˍviˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ ngaˬ hui beh faˉ maˇ g'a. G'uiˬsha beh faˉ laˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ chi ponˬ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ceh tiˉ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ g'a ve mehˍ tehꞈ, ngaˬ hui ve awˬ e lonˉ Eˇvaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chi htaˇ, yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh chehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ yehˬ tuˬ ga laˇ sheˍ. Haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ ngaˬ hui te ve kanˉ tawˍ taˍ laˇ sheˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui social media tehꞈ k'oˆ ve Facebook awˬ hk'aw lo faˆ va teˇ ceuˬ, pun k'oˍ lonˉ teˇ maˬ mehˆ k'o mehˆ g'uiˇ awˇ ceˬ awˇ naˬ dawˇ a leh awˬ hk'oˆ lo caˬ shiˍ ehˉ ciˉ tehꞈ leh oˇ hk'aw caˬ shiˍ keu a ve go taˆ e tuˬ te piˇ a ve, faˆ teˇ hpaˍ laˬ leh oˇ go hk'oˆ taˆ e ve caˬ shiˍ ehˉ ca ca k'o g'a ce laˇ k'o mawˇ, mehˆ g'uiˇ hk'aw mehˆ k'o pun k'oˍ hk'aw ce loꞈ e ve, teˇ hkeh taˆ e loꞈ e, nyiˇ hkeh taˆ e loꞈ e, shehˆ hkeh taˆ e loꞈ e ve, hk'aˬ hkeh chi hkeh kaꞈ oˇ taˆ leh loꞈ e ve ga daꞈ miˬ maˇ shiˍ. Hk'a peu-eˬ g'aꞈ ca k'a suh e ve deˇ deˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ faˆ maˇ heˆ. Oˇ nawˬ nehˆ cawˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ yehˇ nyi leh henˇ yuˬ. Eˇvaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ-oˬ ve mehˍ. Eˇvaꞈ k'oˆ maˍ laˇ-oˬ ve shaˍ tiꞈ te mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve maˇ jaˇ mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve naˬ hkehˍ paˆ laˬ ve mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ k'o nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te mehˍ. Nawˬ ve awˬ hpawˇ nawˬ ve awˬ miˇ ma geh teˇ geh nyiˇ g'aˇ teˇ geh jehˬ daꞈ leh beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ g'aˇ tuˬ te mehˍ. K'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh yonˍ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a ciˉ kaꞈ taˇ ponˬ leuˉ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ te yaꞈ ve venˇbaˆ nawˬ beh tuˬ taˇ coˇ caˇ. G'uiˬsha htaꞈ ceh g'a vaꞈ, G'uiˬsha ceh tiˉ nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, Eˇvaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ chi ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ, henˇ yuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ leh awˬ bon maˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ henˇ yuˬ daꞈ-a veuˬ. Sho htaꞈ cuˇ leh sho htaꞈ tcuhˆ la tuˬ te ve hk'e, chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ tawˇ naˉ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ daꞈ ve henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh henˇ yuˬ leh, henˇ yuˬ kuiˬ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui g'a leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo hawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tcuh laˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ leh, teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh tawˍ daꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ ve leh kanˉ g'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui hkui piˍ hkui sheh hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ hu ve kanˉ te ve htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ hpehꞈ luˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw piˇ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ chehˇ a cawˬ sha cawˬ taˉ peuˬ ve hk'e laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo kaꞈ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ vaˇ g'a ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ te kuiˬ teˇ ceuˬ le le, yawˇ htawˇ yawˇ nyi chehˇ. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ htawˇ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ ve tuˬ gaˬ la htaˇ nawˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ. Oˬ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ jiˇ nyi loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇ htaꞈ laꞈ ka k'oˆ sheˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hk'a suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ. Nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ zuhꞈ muiˬ k'aˍ ve teˇ yanˇ nawˬ htaꞈ yawˇ nyi chehˇ. Daꞈ ve kanˉ te tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ haꞈ tuˬ cawˬ htaˇ nawˬ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ ga piˇ. Oˬ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ jiˇ nyi loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇ g'a kaꞈ laꞈ ka k'oˆ sheˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hk'a suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ te kuiˬ teˇ ceuˬ le le, yawˇ htaꞈ yawˇ nyi chehˇ. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ ve tuˬ gaˬ la htaˇ nawˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ. Oˬ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ jiˇ nyi loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇ g'a kaꞈ laꞈ ka k'oˆ sheˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hk'a suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ.